Matawafatulo Samoa Entertainment TV vai pia ile nei foi tulama na tamua. Ai se mai fa fonga. O le iwa se fulu tau sanga le tangata Peter Sili o na matua o tātou tunau. Le ufa mawina le maliwai ile fa ma il COVID-19 fulu iwa. Mai fa maunga mtanga lo ngal soifua malolo ina. O le tina matua lea e iwa se fulu tau sanga. Ma le isi tina e ono se fulu tolu tau sanga. Le to alua fau o maali liu te tono le lua aso taluai. Wo o atuai ile iwa. Lea ufa mau aloa ia. Le mau o soifua le fa maitele. E la mwhainu whaelo whalawa i tele mai whamtalangau ili o ngase se fau ua mali liu. Leita ei te tonu le whasul walu i tula ua mawai. E whase lau lua sulfitu tangata fau ua whamawina le PC a maitua. Se fulu lua o nā ngase o lo tau fia ili whan mai. Tolu o lo upotu ti ngā ina le ICU imtotua. Ile whaitaunga o tangata a fia ili siama talu mai lea sulfitu o mati. Wo o atu le wha afe lua sifulu maleiva. Ai tolu sfulu a fe onu se lau lima sfulu su enga na whaiul siama talu maile so whao a perila. O lo wha manatu mai pe le tunu ulau te le tau tuana e wha ai tete ma tau se sia whau tuanga e pe o le whai o le tui pui pui no fo i le whale wha no fo e sea pe a ua wha longo atu wa mai whai le tali fofonga ma ia wha maasi o si o manga. Ai o le tui lava ia o le a upenga malosi o iai e te te atu ai ile fa mai fa maunga tanga luenga wo atu se lau lusu tolu tangata na tau fiel fal mai talo na pese itual siama ile aso sulfitu o mati iwa sfulu iwa ua tete aitua. Ua fa asalaina ia leo le Samoa National Lotto ile se fulu wa feta la ina ua solia polo inga o whanavlave tupu fa fuesei. Pa maoni el sui komsino mtanga luenga leo mfal pui a ua paulongo itino Filipo ina wo tato fisilingia na ia sa no la pta ia la ofisa le vai so toluai e una I faisa la tota longa ona lo fa sai la lo polo ingol SOE mai lua la to tickets na ave ia ita lima fe sala ila lo polo inga ono o lo fa sai le talanga le ta longa mai le mawusef so ta inga malpulengo le Samoa National Lotto le sunga tu wala siaki tu wala peitai e o mai le o le so luas fulo a perila ai fa la ulo mai fa sala la ngo fa la wa itele le loto o le ata punia lo la tu ofisa amatatu le solulu mo le taimi o yai le level 2 mai o le ale ai se loto e se ile ba ya solo nei le ai foi ma se TV pingo e fa si silanga o ta wa yo pepa umo le loto pepol TV pingo pepol ponesi o umo na fa tau o le afa awa watu ile si se inga o luma o le loto peitai ele itali su komsina ina usilniel tu langa na fuaile o ya yo leo le pona se ya ile loto po le sto na uto na fa pe o le mix up no oile o leo e va aile se ingo le loto ile sto na asto na il na lua fa unga SLN fa la lua ma tele fa tio ngai tanga tata alo mo o to lava ilungo so ta inga tele vavi fa mtalanga aya songa fua lo fa la wa tele mai le fa to esenga ale Samoa National Lotto ona o le lua o se inga SS talu le fseta ina tupu mata wai au apa au leo atu foi o fa se ase va ngau tanga tala tele le ofisa o leo inisio tala mal silia se la suli mafe tanga ta faisa o fanga le no pifa o le stala swafa e silia tonu lua fe o tongi ala tong sa fanga fa awau peitai o ta wal polisilio no pifa pa o li insurance o tanga tale stala umala vai nga va al mealo fa tolu pa Sene o la tu sa fanga o yai o famanianga I tolu pe na auli di atu ia o le famanianga mua o le tato pasele le masani na fatino le tausanga le tausanga ia le ua fai tato pasene fa petoa le 5% ia mo le tongi tupe atu tausanga nei luafe luas fulma le lua ia o le o ia ingana ia o le poa na nei taus fulma le lua ia la tala I tato poto ia mawhailo on access ia whamanuianga ia mo le tato o whaisawhanga ai mo mua tongi atu le 12% na lea in cash ia e amata tongi atu na nei le taos fululua I le valua poa tala I tato system ia po le tato poto ia o le turanga fo ina sa ia I lava le manatu ma le tamwhai atu fo ia le pulenga ia whapeona mawhai ona Mave ona le stala to tele tato o faisa fanga o mai aso nei wa sidia mal suto wa fela sui faisa fanga o fa pero le stala
ia ma o lo tu reia pea ia le listana le tato au faisaufaga ona o le tulaga o lea iai feagai ai tatou tunuu ma le faamaʻe a maisi le vavao tulaga lua le faaauau pea ia o loo tapu ai so ona tumutumu le tatou tunuu ai o le isi lua pesene faatoʻa maua i le masina o tesema o le vaega le o le sili ai le 40 miliona tālao tupe o lafoga a tagata le stala faisaufaga o sasa o le atoaga o le 5 o le auaunaga nupi fa I le toi pōma la e o le asalusu tolo mati ia na atoa iai le 5 sanga ia o le upeli auro tato nupi fa ia o savalinga umi ia e tautonu le alofa ma le angalei o le atua ia o le 5 le tau sanga talu o na tatala kai tato au tato nupi fa ia i le mamalo le atunu o Samoa le lava lauto ai tau mai le aso luas futolo mati le masin taluai ia o le aso tonu le ana atoa ai lona 5 sanga ia peta iane ia o le o ngatasi po il pitia ma le umele ona mai tau wina ia ele tau whaailo tapu ia o polo a inga fo il tato babao pe ona iai tato watunu o ilu i tau o whaamai ia atonu le au matonu le na ai o mai a whatatia le po kalami ane teitei fono si teitei fono ia ma le komiti whaatonu ma le fionga le lipule ia ma le tato ofisa fo il mupifa ia i le pati patinga le nei tausanga umi e o lava i saufaga e le o toe alu iai se tupe talu mai ulai o le tausaga taluai o loo aofia uma lava i faamaniaga 5% magana ai tagata faisaufaga ua uma ona tala latou saufaga e lē se faamaniaga e maua peitai e iai le au faisaufaga ua uma ona tala ae o loo faaauau pea ona teu o latou tupe le nupi fa e le o manino mai le tulaga o i latou na ai ua fautuaina le faaauga o fesootaʻiga televave e tala ai tupe lenei taimi o le pepesi o faamaʻi koviti e lua se lau mea alofa fesoasoani e aofia ai faasimoli o talifofoga o vai faamamā ai 5 masiama i faguvai ma pepa o faamatalaga mai le matagaluega le soifua malōlōina mo puipuiga o le faamaʻi lea na tufatu i aiga o filifilia o upolu nei ma savaʻi e se lau mea alofa o le ana tufa i upolu ma le selau mo savaʻi o le galuega sa faatino o le vaiaso talu ai ma e silia i le 10 mea alofa fesoasoani na tufa i aiga o filifilia o upolu e afioaga o falelauniu tafaigata ma lia leonē magiagi le togo ma isi vaiaʻai ae mo savaʻi lea na faaoo mea alofa e selau i itumalo e 20 ma e sa tuuina atu i faipule o sui o nuu ma sui o tamaʻitaʻi o le nuu ma le faamoemoe latou tutufa i aiga 5 vaivai o latou afioaga La Samoa Entertainment TV mai e pia whaupoponga o tamua le aso ataiao i le alofa o le atua ai pasoifuania.